Bismillahirrahmanirrahim. Lam yantalim qatu taha mutlaqan abada wa mata sa'aba aslan fi madha zamani la bintarangi benjima mutlak dina salawasna taraam kanjeng Nabi dina safanjang jamana min hudawa bufalam tahrab wa ma waqa'at dubabatun abada fi jismihil hasani sasatoan zara lumpat di payunan kanjeng Nabi sareng laler tara entrep dina salirana Nabi bi khalfihi ka'ama miru'yatun sabatat wa la yura asarun baulin minhu fi alan kapangkaran kapayunan tetep Nabi katinggalna kahampangan kaberatan tarakat tinggal tilasna wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura dhillahu fi syamsi dhufatani manah Nabi tarakulam socak narajen ngantukan anu bodoh anu pinter taraningal kalangkangna katafahu qad ala taqauman ida jalasu ingdal wilathati sip yadabi muhtatani taraka unggulan tahta dinariungan kaumna nalika lahir kanjeng Nabi parantos kenging nyepitan hadal khasaisifah fadhatakun aminah min syarri narin wa syurakin wa min mihani hasiyahna apal iya tangtu di aman kenana tina kahuruan tina maling tina cocobana huwal habibul ladzi turja syafa
nabi nu dipicinta nu diangto syafaatna tina sadaya fakewu jaga di poe kiamah ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Duh Gusti Pangeran abdi berkah nabi nu disalir hasilkeun maksad sim abdi hapunten dosa sim abdi